Урман кыркылганга караганда күбрәк ултыртыла. Был хакта федераль йыелышка мөрәҗәгатнамәһендә ил президенты белдерде. Урманды хаклау һәм тергеҙеү тураһында һөйләшәбез бүген. Һаумыһығыҙ. Студияла Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың урман хужалығы министры урынбаҫары Венер Вахитов. Һаумыһығыҙ. Венер Фәнирович, шулай президент кыркылганга караганда күбрәк ағас ултыртыла тине. Ниндәй һандарға таянып һөйләне ул? Мәсәлән, Башҡортостанда. Рәсәй буйынса алғанда беҙҙең былтыр була инде 2023 йылда 1,4 гектарға яҡын урман ултыртылды. Кыркылғанда ҡарағанда 1,300,000-гә саҡҡан атылмай. Был һан шуға мына 100,000-гә күберәк ултыртылды. Беҙҙең республиканы алғанда беҙҙең 15,000 гектарға яҡын урман ултыртылды. Кыркылыу һаны 13,000-дән саҡҡана күберәк. Президент әйтеп китте, был 21 йылдан алып һандарды ҡарағанда тине. Һәм күберәк инде ағас ултыртыла. Япраҡлы урманмы, әллә япраҡлы ағасмы, әллә ылыҫлы ағастармы? Күпселеген беҙҙең ылыҫлы ағастар ултыртыла, ҡарағай һәм шыршы. Һуңғы йылдарҙа беҙ шулай уҡ бер 2-3% тирәһе йүкә ағастар ултырта башланы. Тергеҙелә башланы. Республикала, сөнки умартаслар саңҡыға, йүкә ағастары ҡартая тиҙәр. Әйткәндәй, питомниктар ни хәлдә һуң? Сөнки ошондай суммаға етештерер өсөн, һандарҙы етештерер өсөн улар эшләргә тейеш. Әлбиттә, был үҫентеләр питомникта үҫтерелә. Шуңа был питомниктарға беҙҙең ҡараш бик ҙур. Төплө ҡараш тип әйтер инем. Бөтәһе беҙҙең 65 питомник республикала, һәр бер урман хужалығында берешәр, икешәр питомник, ҡайбер урман хужалығында 3-4 питомниктар да бар. Бөтәһе беҙҙең питомниктарда 25 миллион үҫенте үҫтерелә йылда. Улар бөтөнләй тулыһынса беҙҙең республикабыҙҙы тәьмин итәбеҙ. Һәм инде сит региондарға ла. Һәм ошо иҫәптән ҡуртымсылар да ошо питомниктарҙан үҫентеләрҙе һатып ала һәм инде үҙҙәренең урындарында ултыртыла. Шулай уҡ беҙҙең 60-ға яҡын теплица бар. Унда 2 миллионға яҡын закрытый корневой система үҫентеләр үҫтерелә. Һуңғы мына йылдарҙа беҙ 20% урман ултыртыу тергеҙеү эштәрендә ошо системанан ябыҡ тамыр система үҫентеләрен ултыртабыҙ. Уның үҙенсәлеге нимәлә? Уның мына приживаемость дигән понятие бар. Ошол приживаемости бик ҙур. Һәм инде уны яҙ көнө генә түгел, көҙ көнө йәйге ваҡытта ла ултыртырға мөмкин. Ысынлап та үҫентеләрҙең ерегеп китеүе, үҫеп китеүе ул бик мөһим күрһәткес. Ысынлап та ултыртылған ағастың бөтәһе лә ерегеп китәме? Әлбиттә, бөтәһе лә ерегеп китмәй. Беҙҙең норматив бар, 85% ерегеп китһә, ул нормативҡа ярай. 85%-тан әҙерәк булһа, беҙ артабан көҙҙән күҙәтеү сараларын үткәргәндән һуң, икенсе йылға өҫтәмә эштәр алып барабыҙ. Венер Фәнирович, бына һеҙ ҡуртымсыларҙа файҙалана тинегеҙ питомниктарҙың хеҙмәттәре менән. Ысынлап та, ҡуртымсыларға бындай бурыс ҡуйылғанмы? Улар ҡырҡылған урманды тулыһынса тергеҙеп, яңынан ултыртырға тейешме? Әлбиттә, күпме ҡырҡыла, шул хәтлем улар урман тергеҙеү эштәрен, урман ултыртыу эштәрен алып барырға тейештәр. Беҙҙең республикала 60% ошо ҡуртымсыларға тура килә. Һәм инде уларҙың питомниктары юҡ тип әйтһәк тә була, улар беҙҙең урман хужалыҡтары питомниктарынан һатып ала ошо үҫентеләрҙе. Уларҙың һуң ерегеп китеү, улар ултыртҡан ағастар контролдә тотоламы был? Әлбиттә, шулай уҡ мына көҙҙән беҙ үҙебеҙҙең урман хужалығындағы ойошмаларҙың, учреждениеларҙың ғына күҙәтмәйбеҙ. Әлбиттә, беҙ ҡуртымсыларҙың да был эштәрҙең нисек эшләнеүен күҙәтәбеҙ. Һәм инде ошо беҙҙең уртаса һанға 85%-ға уларҙың да һаны тап килә. Тимәк, был күҙәтелә, контролдә тотола тип әйтергә мөмкин. Бығаса республикала үҙендә һәм ғөмүмән федераль проект Рәсәй буйынса эшләп килде, урманды һаҡлау. Ул 24 йылға тиклем иҫәпләнгән ине. Был урманды һаҡлау федераль милли проекты, ул артабан үҙенең эшен дауам итерме? Уны йығылан иттеләр, һәм инде ошо 25 йылдан алып 30 йылға тиклем ошо федераль проект тағы ла артабан башҡарыласаҡ.
24 елга тиклем куелган максаттар, бурыстар улар тормышка ашырылдымы? Тормышка ашырылды. Безнең күрһәтмәләр тулыганса yerine yetkirip эшләнде, һәм инде артыграк та эшләнде. Мәсәлән, нинди күрһәткечләр булса? Иң беренче урман тергеҙеү эшләре. Безнең кыркылудан караганда урман ултырту эшләре 15%-ка күбрәк эшләнде. Һәм инде янгындардың һаны кәмене бу бер икенче күрһәткеч. Һәм инде безнең урман хуҗалыгындагы оешмаларның, учрежденияләрнең техникамен тәэмин ителүе 2-5%-га итәргә тиешне, без 2-5%-га тиклем yetkirdik. Әлбәттә, федераль ярдәмендә һәм безнең республика ягынан да ярдәм булды. Нинди техникамен тәэмин ителде урман хуҗалыклары? Быгаса гомумән техника юк инеме, әллә yetkirгән инеме? Техниканың әз булуы әйтерем, әддәйне һәм инде техниканың yetkirүе бар ине. Без күбрәк урман хуҗалыгында, урман ултырту эшләрендә, янгыннарга каршы техника, шундый техника алынды, һәм инде патруль техника алынды. Бөтәһе ошо 5 ел эчендә безнең 250-гә якын техника алынды, һәм 700-гә якын ошо техникага төрле карамалдар. Янгындар турында һүз чыккас, әлбәттә, профилактика турында ла харамай булдыра алмайбыз. Бына хәзер инде янгын осурлары якынлаша дип әйтсәк тә була, ул бездә яз башлана, көзгә тиклем кай вакытта хәвефле мәл булып һанала. Нисек быел әзерләнгән урман хуҗалыгы республиканың? Ел башынан ук әзерләнә башлайбыз. Был эшләрдә, сараларда елда башкарабыз. Быел безнең 12 мартта республика башлыгы Радий Фаритович Арасланы безнең сводный план тушения лесных пожаров. Шул планга ярашлы безнең техника әзерләнде, формированиелар. Бөтәһе безнең 11 меңгә якын кеше формированиелары да бар. Бу ирекмәндар. Ирекмәндар һәм 3 мең ярымга техника ошо эшләргә ялеп иттек. Һәм инде унан башка без моны ошо көндәрдә зональ кәңәшмәләр үткәрәбез. Бу кәңәшмәләрдә муниципалитеттар, төрле хуҗалыкларда сакырабыз һәм инде сараларда эшләргә кирәк икәнен аңлатабыз, профилактика беседалар һәм төрле шундый профилактика саралар үткәреп торабыз. Әйткәндәй, бына ирекмәндар дип әйттегез, республика уларның ярдәменә беренче ел гына мөрәҗәгать итмәй, нинди тәҗрибә тупланды? Уларны гомумән нисек әзерләйбез? Чөнки урман янгыны ул хәвефле, шулай бит, онда әзерлекһез кешене индереп җибәрү ул шулай ук ябай гына хәл түгел, куркыныч булуы мөмкин. Әлбәттә, дөрес әйтәгез, бу хәвефле эш, шуңа монда кешенең иң беренче үзенең ирекле килүенә иң беренче инде шуннан уларны инде өйрәтү эшләре һәм инде техника кием менән тәэмин итү эшләрдә башкарып, менә уларны шулай без ялеп итәбез бу эшкә. Һәм мөгаен дә нинди дә булһа, кагыйдәләр турында өйрәтергә тиешсегездер. Әлбәттә, ошо өйрәтү вакытында ошо кагыйдәләр турында әйтәбез, нисек нимәләр эшләргә ярай, нимәләр ярамай икәнен, нисек үзе тоторга икән. Күп инде монда өйрәтү саралары. Искәлектәр, димәк, зур гына дип әйтергә мөмкин. Ирекмәндар ул яхшы, әлбәттә, әмма кай вакытта үзебезнең урман хуҗалыгында эшләгән хезмәткәрләр дә ирекмәндар хәлен хәтерләтеп куя, эш хакына караһак. Ил итәкчеһе үзенең сыгышында урмансыларның эш хакын арттыру турында игълан итте. Касан, нисек һәм күпмегә? Сынап та был безнең урман хуҗалыклары эшләре өчен бик шатлыклы яңалык дип әйтермен, хәбәр дип әйтермен. Безнең урман хуҗалыгында уртаса эш хакы, уртаса республика, уртаса ил буенча караганда күпкә әзрәк. 2 тапкырга әзрәк дип әйтсәк тә була. Дөресен әйтергә кирәк. Дөресен әйткәндә. Шуңа инде моны был уртаса илдең хакына эш хакын китерү бик әйбәт эш, һәм инде безнең урман хуҗалыгында ягъни яшьләр дә килә башлар дип ышанабыз. Әле яшьләр юк хәзер.
Яшьтәр әлбиттә күпкә һирәгрәк, күбрәк олорак, 50-нән үткән, 55 яшьтән үткән агайлар, апайлар эшләй инде урман хуҗалыгында күпселеге. Һәм бына хаклы ялда сыгу яшенә еткән урмансыларның бурыстары нимәле? Улар бөтен булган эште алып барып өлгерә алалармы? Тырышалар дип әйтер идем. Күбеһе ошо заманса компьютер менән эшләргә өйрәнделәр. Алар әлбиттә тырышалар. Нисек кенә булһын, яшь бара, бар урманда йөрүе кыйнарак була башлый. Шуңа Нинди генә техника менән тәэмин итһәк тә шулай бит. Шулай, әлбиттә, яшьтәр кирәк безнең тармакта. Әле был вакытта яшь белгечләр белән тәэмин итү буенча ниндидер эшләр алып барам, уларны хуҗалыкка кайтару, бәлки ниндидер уларга өстәмә ярдәм саралары тәкъдим итү буенча. Мин уйлыйм, инде без бик зур ентекле эш алып барабыз дип уйлыйм, чөнки безнең техникумда ла күп укытабыз, безнең аграр университетка ла күп укып сыгалар. Ләкин шул эш хакына карайлар да бик эшкә килергә теләмәләр. Мин менә әйтмәкчемен, бына авыл докторы, авыл фельдшеры, хәзер инде авыл мәдәният хезмәткәре дигән федераль программала игълан ителде. Бәлки шулай ук урман хуҗалыгы хезмәткәрләре дигәндә ниндидер бер программа кирәктер. Был программалар буенча без дә уйлайбыз һәр вакыт, ниндидер программа, үдәүдә ниндидер программалар һәм моны муниципаль кимәлендә булган программалар, шул программаларга ла безнең яшьтәрдә нисектер ялеп итәргә тырышабыз. Безнең программа, без агас ер менән определенный льготалар бар. Ошо безнең урман хуҗалыгы яшьтәр килгән яшьтәргә ошо льготалар бар. Закон менән без кабул иттек. Һәм инде кем безгә яшьтәр килһә, улар сиратһыз агас алалар, һәм инде ер алалар. Ярдәмһез калдырылмай яшьтәр, димәк. Калдырмаска тырышабыз. Нинди генә булган. Һәм инде без яшьтәр менә килә, кем килә безнең уку учреждение, белем учреждениеннән килә, без 30% уларга эш хакын өстәйбез. Шулай да куанычлы хәбәр, урмансыларның әгәр эш хакы арттырыла икән, уларның хезмәте лаеклы баһаланыр дигән өметтә, шулай бит. Шулай. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Безнең студияла Башкортстан урман хуҗалыгы министры урынбасары Венер Вахитов булды. Уның менән урман хаклау һәм үтергеҙеү тураһында һөйләштек. Игътибарыгыҙға зур рәхмәт.